بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو الاستدلال أن هو الكتاب الفارغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلله الحمد والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد صلى الله عليه وسلم لنا الحديث والبركات صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، وإلهام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك، وما نور الأرض بنور شمسك أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، pertama dan yang utama, marilah bersama-sama kita merapatkan rasa syukur atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita sehinggalah pada hari ini. Dan di kesempatan masa yang ada ini, marilah kita menyambung kuliah kita dalam hadis bab solat dalam keadaan mengantuk. Buku surat 55 pada buku tuan-tuan. Hadis yang berbunyi An Aisyah radhiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليركض حتى يذهب عنه النوم، فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لا يدري لعله يستغفر فيصب نفسه. حديث yang berbunyi عن عائشة رضي الله عنها
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarkud hatta yazhaba 'anhu an-nawm fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'is la yadri la'allahu yastaghfiru fa yasubba 'anhu. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jika salah seorang daripada kalian mengantuk, iza na'asa ahaduhu, jika salah seorang daripada kalian mengantuk ketika solat, sedangkan dia berkeinginan untuk menunaikan solat dalam keadaan nak pergi sembahyang, ngantuk, kan? Maka perkara yang perlu dia lakukan adalah tidur dahulu sehingga hilang rasa mengantuk tadi. Falyarkud hatta yazhaba 'anhu an-nawm. Jika seseorang daripada kalian solat dalam keadaan dia mengantuk, iza fa inna ahadakum iza salla wa huwa na'isun. Dalam keadaan ngantuklah yang dia buat perbuatan itu, maknanya dia memang solat mengantuk, tersengguk-sengguk. Dia khawatir dia tidak tahu apakah keadaan dirinya, la yadri, dia tak tahu, kan? La yadri la'allahu, atas diri dia, yastaghfiru fayasubba nafsah, sama ada dia sedang meminta ampun, kan? Minta ampun kepada Allah, ataupun dia mencela diri dia sendiri. Sama ada dia solat tu, dia tahu dia mengantuk, tapi dia nak solat juga. Mengantuk di sini, dalam fiqh di sini, mengantuk ni mengantuk yang berat. Mengantuk ada dua, satu mengantuk ringan, satu mengantuk yang berat. Kalaulah dia dengan cara dia pusing-pusing badan, melihat-melihat, dia boleh segar, ataupun dia cuci muka dia, dia boleh segar, maka dia perlu tunaikan sembahyang tersebut. Tapi kalaulah memang tak boleh juga, kan? Maknanya dia tahu dia tidak akan berjaya dalam solatnya, maka dia tak boleh solat. Dia jangan solat dulu. Kalau boleh tidur, tidur seketika, kan? Tapi jangan pula tidur seketika tu sampai tidur habis kuat tu, kan? Jadi di sini keadaannya, solat seseorang itu dalam keadaan yang dia mengantuk. Keterangan daripada hadis ini, hadis tersebut menerangkan bahawa apabila mengantuk seorang kamu sedang dia di dalam sembahyang, maka hendaklah dia tidur, tidur seketika. Mengantuk di sini maksudnya mengantuk yang berat, mengantuk yang tak boleh diselamatkan. Faham, kan? Macam mana Ustaz? Subuh, kan? Kena pula imam, imam mengantuk, nyanyi, kan? Jadi kena pastikan makna nak solat tu dia ada apa? Micro sleeping, kan? Sama macam bawa kereta, kan? Dia macam tu lah, maknanya kita memperjudikan nyawa kita, kan? Bawa kereta dalam keadaan kita memang betul-betul mengantuk, kan? Dia suruh kita berhenti seketika, berhenti kat tepi dulu, jangan bawa kereta. Apatah lagi ketika beribadah, menunaikan solat yang fardu ni. Jadi kalau dia mengantuk, mengantuk dalam keadaan yang mengantuk yang berat tu, maka janganlah dia solat. Dia khawatiri dia akan dia tak tahu sama ada dia solat tu apa yang dia baca, apa perbuatan yang dia buat. Jadi macam mana solat ni? Dia tak solat dalam maknanya, kan? Dia dalam keadaan yang tidak sedap. Janganlah kalau dalam ketika dia sedang solat, kan? Ketika dia sedang solat, kalau mengantuk itu mengantuk yang ringan, hendaklah dia teruskan solat tersebut, kan? Teruskan solat tersebut, kan? Janganlah diberhentikan sembahyang kalau dia sedang sembahyang fardu. Kerana kalau dia mengantuk dalam ketika dia sembahyang fardu tu, dia tahu dah dia sembahyang fardu, dia dah takbir, dah sembahyang, kan? Dah menghadapkan diri kepada Allah, tapi dia nak teruskan juga sembahyang. Jadi dia mesti habiskan sembahyang, kan? Jangan dia berpaling daripada solat dia ketika dia dah qiyam, dia dah agak takbir, kan? Jadi kalau sebelum dia sembahyang, sebaiknya dia tidur seketika. Tapi tidur jangan sampai lupa waktu lah, kan? Jangan sampai habis waktu tersebut. Kerana seseorang kamu apabila bersembahyang sedang dia masih mengantuk, tidaklah dia mengetahui, boleh jadi dia mengharapkan keampunan daripada Allah,
la yadri la'allahu yastaghfir. Sama dia, dia tak pasti. Dia dalam keadaan keawang-awangan, dia tak sedar kan. Ataupun ketika itu dia sedang mendoakan kebinasaan ke atas dirinya. Dia mendoakan kecelakaan ke atas dirinya. Disebabkan kerana sifat ataupun mengantuk tu tadi, perbuatan mengantuk tu tadi. Apa yang perlu dibuat jika kita merasa mengantuk ketika solat? Adakah perlu kita membatalkan solat dan tidur seketika kemudian solat semula? Dalam keadaan kita solat, kita mengantuk, apa yang perlu kita buat? Adakah perlu kita membatalkan solat dan tidur sebentar kemudian solat semula? Kan? Di sini terdapat hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza na'asa ahadukum fi shalah falyanam hatta ya'lama ma yaqra." Dalam hadis ini, hadis sahih Bukhari. Dalam hadis ini mendengarkan bahawa daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang daripada kalian mengantuk ketika solat, iza na'asa ahadukum fi solat, maknanya dalam solat, solat dah berlaku belum? Solat dah berlaku, sedang solat, dia mengantuk ketika solat, hendaklah dia tidur sehingga dia mengetahui apa yang dia baca. Maknanya kalaulah dia dalam keadaan dia solat tu, adalah lebih baik dia tidur daripada dia tak tahu pun. Bersandarkan balik pada hadis yang kita baca tadi daripada Sayyidatina Aisyah, dia tak tahu pun sama ada dia meminta ampun pada Allah ataupun dia mendoakan kecelakaan atas diri dia, kebinasaan atas diri dia, kan? Maka di sini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik pula mengatakan, hendaklah dia tidur sehingga dia betul-betul mengetahui apa yang dia baca. Ini dia baca pun dia tak tahu pun dia baca. Ketika apa? Ketika angkat takbir, tak ada masalah lah. Ketika dia rukuk, ketika dia sujud, dia tak tahu apa dia baca. Duduk antara dua sujud, tahiyat ke, dan dia pun tak sedar rakaat ke apa ni, kan? Menurut Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Muhallab menyatakan bahawa hadis ini merujuk kepada keadaan mengantuk ketika sedar qiyamulail. Imam Ibn Hajar mengatakan hadis daripada Anas bin Malik ini adalah keadaan mengantuk ketika sedang qiyam. Maknanya dia bangun di tengah malam, dia melaksanakan solat-solat sunat dalam keadaan dia mengantuk. Namun Ibn Hajar menegaskan bahawa hadis ini turut terpakai untuk solat fardu. Ditegaskan oleh Ibn Hajar bahawa hadis ini juga terpakai bagi solat fardu, dan seseorang itu boleh untuk tidur sebentar bagi menghilangkan rasa mengantuk sebelum solat fardu. Dengar jelas kan? Sebelum solat fardu. Dengan syaratnya ada syarat macam saya kata tadi. Maknanya janganlah sampai dengan syarat sempat menunaikan solat tersebut sebelum tamat atau luputnya waktu solat tersebut. Kan? Nak semayang asar. Kan? Dia rasa dia mengantuk sangat, kan? Jadi tidurlah. Jangan tunaikan solat, tidur dulu, kan? Tapi jangan tidur sampai terluputnya waktu asar. Begitu juga dengan subuh. Maknanya bila semayang subuh tu, pastikan semayang tu kita tahu apa kita baca. Jangan semayang dalam keadaan mengantuk, kan? Jangan semayang dalam keadaan mengantuk. Menurut Imam An-Nawawi, hadis ini merupakan galakan. Hadis Anas bin Malik ini merupakan galakan agar kita solat dalam keadaan yang khusyuk. Solat maknanya kita tak kena tahulah apa yang kita baca, kan? Kita kena tahulah af'al kita, perbuatan kita, kan? Agar kita solat dalam keadaan khusyuk, hati yang lapang dan bersemangat. Nak solat kena bersungguh-sungguh. Dan suruhan untuk tidur atau perkara-perkara lain yang boleh menghilangkan rasa mengantuk. Dan tambah beliau lagi,
hadis ini terpakai untuk solat solat fardu dan solat sunat sama ada malam atau siang, dan ini merupakan pandangan di dalam mazhab Syafi'i dan jumhur ulama. Makna nak solat, pastikan kita dalam keadaan sedar betul, kita tahu apa yang kita baca, kita tahu, kita sedar perbuatan yang kita buat di dalam solat. Namun disyaratkan agar tidak terlepas atau terlajak daripada waktu solat. Kalau mengantuk, tidur dulu. Tapi jangan sampai terluputnya waktu solat tersebut. Namun terdapat juga pandangan yang menyatakan hadis ini hanya untuk solat qiyamul lail kerana ia merupakan waktu yang lazimnya kita sedang tidur, dan ini merupakan pandangan yang dipilih oleh Imam Malik, rujuk syarah An-Nawawi al-Muslim. Selain itu terdapat juga hadis lain yang lebih menjelaskan sebab mengapa perlu dihilangkan terlebih dahulu rasa mengantuk sebelum solat. Itulah hadis yang kita baca di awal tadi. Hadis daripada Sayyidatina Aisyah, an Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhab 'anhu an-nawm, fa inna ahadukum idza salla wa huwa na'is la yadri 'allahu yastaghfiru fa yasubba nafsahu." Apabila salah seorang dari kalian mengantuk ketika solat, hendaklah dia tidur hingga hilang rasa mengantuk. Kerana ketika salah seorang dari kalian solat dalam keadaan mengantuk, dia tidak tahu sama ada dia sedang meminta ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala atau dia sedang mencela dirinya sendiri. Hadis sahih Bukhari dan juga sahih Muslim dalam Sunan Abi Daud, Sunan At-Tirmizi, dan juga dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik. Maka difahami daripada hadis ini bahawa jika seseorang itu mengantuk hingga tidak sedar apa yang dibaca dan dituturkan ketika solat, maka hendaklah dia berhenti untuk tidur sebentar atau melakukan apa sahaja perkara yang dapat menghilangkan rasa mengantuk seperti minum air, berjalan dan lain-lain. Imam Al-Baji pula sewaktu mensyarahkan hadis ini menambah bahawa jika kita mengantuk sewaktu solat fardu dan masih banyak waktu yang berbaki sebelum habisnya waktu solat tersebut, atau ada orang yang boleh mengejutkan kita untuk solat, maka hendaklah dia tidur sebentar. Ingat, maknanya kena tidur sebentar kalau betul-betul mengantuk. Adapun jika waktu solat sudah hampir luput dan diyakini jika dia tidur akan terlajak hingga terlepas waktu, maka hendaklah dia teruskan solat dan berusaha melawan rasa mengantuk tersebut. Al-Muntaqa Syarh Al-Muwatta. Okey. Jadi benda ni banyak berlaku ketika solat Zuhur, solat Jumaat pun boleh jadi, kan? Dia dah terbawa-bawa dengan khutbah tidur. Dia tak dengar khutbah. Kemudian waktu solat Jumaat, solat fardu Jumaat itu, dia pun tak tahu apa yang dia buat sebab terbawa-bawa daripada khutbah tu, dilayan pula sampai sembahyang, imam pula qari, kan, sedap pula bacaan dan macam mahir muakili, kan, jadi dah terbawa-bawa. Jadi kena pastikan keluarlah sikit, basuh muka, kan. Kalau dalam keadaan yang duduk, kan, tetap punggungnya, maka tak batal wuduknya, jangan tidur sampai dia dah terlungkup pula ke depan, kan. Memang dia tak sedar apa, kan, dia dah tak boleh kontrol, kan. Maka pergi ambil wuduk semula, kan. Tuntasnya kami nyatakan bahawa jika seseorang itu mengantuk hingga tidak sedar apa yang dibaca dan dituturkan ketika solat, maka hendaklah dia berhenti untuk tidur sebentar atau melakukan apa sahaja perkara yang dapat menghilangkan rasa mengantuk seperti minum air, berjalan dan lain-lain. Adapun jika rasa mengantuk itu ringan dan tidak menjejaskan kesedaran, maka hendaklah dia teruskan solat dan menahan rasa mengantuk yang ringan tersebut.
Apakah hukumnya sekiranya kita terlelap, tertidur sekejap ketika solat? Hukum tertidur ketika solat, terutamanya solat solat subuh, adakah solat akan terbatal? Ha. Biasanya kita hanya mengantuk ketika tengah solat, iaitu ketika terlelap dan bukan tertidur. Terlelap maknanya seketika, kan? Mengantuk tidaklah membatalkan solat sebagaimana tidak membatalkan wuduk. Tanpa ada khilaf di kalangan ulama sama ada mengantuk atau terlelap itu berlaku ketika kita sedang berdiri, rukuk, sujud atau duduk. Adapun jika kita benar-benar tertidur ketika sedang solat, maka hukumnya menurut mazhab Syafi'i adalah seperti yang berikut. Yang pertama, jika tidur itu berlaku semasa sedang duduk, iaitu punggung kita berada tetap di atas lantai, kan, dalam keadaan duduk antara dua sujud, kan? Tidaklah batal batal solat atau duduk tahiyat, kan? Tidaklah batal batal solat. Keadaan yang kedua, jika tidur itu berlaku semasa sedang berdiri atau sedang rukuk atau sedang sujud, batallah solat mengikut pandangan yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Ini sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Majmu'. Jika seseorang tidur di dalam solatnya pada ketika sedang duduk, iaitu punggungnya tetap di atas lantai, tidak batal solatnya tanpa khilaf di kalangan ulama mazhab Syafi'i. Ingat, ketika sedang dalam keadaan duduk, duduk tahiyat, duduk antara dua sujud, kan? Jika ia tidur bukan ketika duduk, yakni ketika berdiri, rukuk atau sujud, terdapat khilaf mengikut pandangan yang lemah, tidak batal solat dan wuduknya. Namun mengikut pandangan yang menjadi pegangan di dalam mazhab Syafi'i, batal solat dan juga wuduknya. Jika seorang tertidur hingga ia bercakap di dalam solatnya, saya tak boleh jumpa ini. Tapi maknanya ada dalam fiqah lah, dia berbincangkan, eh? Jika seorang tertidur hingga ia bercakap di dalam solatnya dengan percakapan yang bukan percakapan di dalam solat, bukan bacaan dalam solat, kan? Bercakap dalam solat, apa hukumnya? Kalau bukan apa yang kita baca, apa saja kita sebut, oh mak kau tiba-tiba, kan, katalah katak tiba-tiba melompat, terlantar, oh mak kau, oh Melaka, kan? Jadi batal batal solat. Sebab ucapan itu bukan ucapan di dalam dalam solat, kan? Orang yang menunaikan solat jika ia tertidur dan bercakap ketika sedang tidur itu batallah batallah solatnya, kan? Mengenai perbezaan di antara mengantuk, terlelap dengan tidur, dijelaskan oleh ulama sebagaimana yang berikut. Tidur menguasai akal dan deria. Bila tertidur, oh, itu macam-macam tidur tu, kan? Itu pernah berlaku, kan? Itu ada jumpa yang macam tu jugalah, kan? Betul-betul dia penat agaknya, tahu nak semayang juga, kan? Nak semayang, letih sangat. Kemudian dia tertidur. Ada tu kan macam-macam rakam ada, kan? Ada sahabat-sahabat saya juga, kan? Kan? Imam-imam kadang-kadang padam susu, kan? Padam susu. Jadi imam-imam lah, kan? Tapi imam yang depan ni kecil sikit. Jadi kadang-kadang dia mudah letih, kan? Dia mudah apa? Dan kebanyakan mereka ni memang tak sihat, ada masalah jantung, kan? Jadi dia tak boleh dikawal. Memang tak boleh, betul. Saya ada seorang arwah Allah yang hangin, jadi memang tak boleh dikawal. Tiba-tiba dia terlelap, kan? Tiba dia terlelap, kan? Dalam tengah bawa yasin pun boleh terlelap, kan? Jadi itu sakit, penyakit lah. Itu penyakit makanan, maknanya kawal permakanan kita, kan? Kalau ada, memang tak boleh, dia tak boleh kontrol. Jadi dia mudah terlelap, kan? Jadi dalam keadaan macam ni, tidur menguasai akal dan deria, iaitu akal dan deria tidak berfungsi lagi kerana dikuasai oleh tidur tersebut. Sedangkan mengantuk hanya melemahkan akal dan deria sahaja. Biasanya orang yang mengantuk ni ketika sembahyang dia mengantuk, tapi dia macam dia awang-awangan. Dia dengar Fatihah imam, dia dengar apa imam bacakan. Maksudnya di situ dia dalam keadaan mengantuk.
Tapi kalau dah dia tak dengar langsung dah, kan? Maknanya dia memang dah terus terpadam terus, itu tidur. Maknanya dia dah deria dia tak lagi berfungsi. Dia dikuasai oleh tidur. Tapi sedangkan mantuk ni dia hanya melemahkan akal, melemahkan deria saja. Iaitu akal dan deria dia masih berfungsi, cuma ia lemah saja kerana dipengaruhi oleh perasaan mengantuk. Berkata Al-Qadi Hussein dan Imam Al-Mutawalla'i, tanda tidur ialah hati tidak merasai apa-apa lagi dan sendi-sendi badan akan jatuh. Orang tidur ni maknanya dia tak berdiri dah, maksudnya kalau dia tidur tu memang jawabnya dia, sama ada dia dah dia bergerak ketika dia tersedar tu batallah solat dia, kan? Dia dah memang tertidur. Tapi orang mengantuk ni dia dia akan terbuka juga mana ada sedar, kan? Okay. Menurut ulama juga, di antara tanda mengantuk ialah tanda mengantuk, kita masih mendengar bacaan, kita masih mendengar ucap orang. Dia dengar tapi dia tak pejam juga mata tu, eh? Sebab itulah sembahyang, eh? Sembahyang kita disunahkan sembahyang tu buka mata. Buka mata. Jangan ketika baca surah kan pun jangan dipejamkan mata, kan? Jangan dipejamkan mata. Sebab pejam mata ni boleh membawa kepada mengantuk. Buka mata. Ke mana kita nak tunjukkan mata kita? Tempat sujud kita, memandang tempat sujud kita. Jangan dilayankan nak mau nak khusyuk, nak faham surah, kan? Nak faham dengan baca kan qul huwallahu ahad, kena pula belajar tarannum, kan? Kan? Jadi jangan dipejamkan mata, kan? Menurut ulama, di antara tanda mengantuk ialah kita masih mendengar ucapan orang yang hampir dengan kita sekalipun kita tidak memahami apa yang dikatakannya. Adapun mimpi ialah dari tanda tidur. Siap pula boleh memimpi mimpi, kan? Maknanya dah tertidur itu. Maknanya jika terlelap hingga sampai bermimpi, itu tandanya kita telah tertidur. Jadi pada malam ini tuan-tuan, kita mendengar hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dan juga kita mendengar hadis daripada Anas bin Malik tentang dalam hukum fiqh, hukum fiqh ada mengantuk ketika solat. Hadis daripada Sayyidatina Aisyah, an Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhab 'anhu an-nawm, fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'is la yadri la'annahu yastaghfiru fayasub nafsa. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, jika salah seorang daripada kalian mengantuk sedangkan dia berkeinginan untuk menunaikan solat, maka perkara yang perlu dia lakukan adalah tidur dahulu sehingga hilang rasa mengantuk tadi. Jika seseorang daripada kalian solat dalam keadaan dia mengantuk, dikhawatiri dia tidak tahu apakah keadaan dirinya ketika itu sedang meminta ampun ataupun mencela dirinya sendiri. Dan hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza na'asa ahadukum fis solat fal yanam hatta ya'lam ma yaqra." Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang daripada kalian mengantuk ketika solat, hendaklah dia tidur hingga dia mengetahui apa yang dibaca. Jadi tuan-tuan, kan, kita jelas dalam perkara ini, kalau dalam keadaan nak solat kita mengantuk yang berat, kan, mengantuk dua, ada mengantuk yang ringan, mengantuk yang berat. Mengantuk yang berat ni memang kita tak boleh tahan, kan? Mengantuk yang sangat-sangat. Jadi hendaklah kita tidur seketika. Kan? Pandangan ulama mana mengatakan suruh kita tidur dulu, kan? Kita tidur baru kita solat. Dan tidur tu kena pastikan bahawa kita tidur ada orang sebelah kita. Saya ngantuk sangatlah, kan? Saya tak boleh nak solat ni, saya ngantuk sangatlah. Nanti awak selesai solat kejutkan saya. Contoh, kan? Contoh. Jadi kita tidur seketika, kan? Ataupun kalaulah masing-masing ada handphone, kan? Maknanya letakkan handphone tu, kuncikan jam tu 15 minit ke apa, letak sebelah telinga. Pasanglah volume yang kuat sikit, kring-kring, dering-dering gitu, kan?
supaya terjaga. Janganlah solat dalam keadaan mengantuk yang yang berat. Adapun kalau dia mengantuk dalam keadaan mengantuk yang ringan, masih lagi terkawal, pergilah ambil wuduk semula ke, minum air ke, berjalan-jalan sekejap ke, kan? Genggam-genggamkan urat-uratnya ke, kan? Supaya hilangkan semangat itu dan terus solat. Tunaikan solat. Janganlah pantai tidur ataupun tidur sehingga lupanya waktu solat, lupanya waktu solat. Kerana ketika itu ialah sedang nak masuk waktu, kita dalam keadaan yang sedap, kan? Melainkan kalau kita masuk waktu, kita memang tak seru, kita memang tidur. Macam tu, kalaulah sampai luput waktu, maka kita terus sembahyang. Dalam waktu kita terus bangun, ambil wuduk, terus sembahyang. Ketika tu kita tak menanggung dosa sebab kena dalam waktu, sebab memang kita tertidur daripada masuk waktu. Tapi jangan dah azan, memang waktu nak sembahyang, tapi sebab kena kita mengantuk sangat, kita tidur sampai luput waktu. Kalau luput waktu, maka hukumnya berdosa. Kan? Jadi kalau tu kunci, kunci jam bangun, jangan sampai lupa waktu. Tunaikan solat, tunaikan solat. Jadi apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah hatimu kuat itu ada kelemahan di saya dalam menyampaikan kuliah pada malam ini. Aku lukau li hadza wa astaghfirullah lazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surat al-Asr. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahu wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafii khusr, illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr.